Go̱r ba bɛ raar kɛ some updates ba lɛ cä jäny. Cä jäny ala wä cä tekɛ 4 days. Cä tekɛ ni na ŋuan, I think kan bɛ raar. Yɛn a tekɛ mec kälɛ mi duŋ tit kä nyin kä tin yuɔthä. Lul Thɔr malɛ, malɛ dear brother. Cä tekɛ riɛk telephone, cä telephone cɛ pɛn. So karɔ dee lo̱ŋ kɛ jɛn ba ŋa̱l lɛl kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti dee ma malec. Cä yɛn diaal jɔ happy Sunday nɛy diaal kɔn cɛ cäŋ mɛ cɛ cop. Kä cä yɛ miss alɔŋ. Nɛy diaal kɔn tekɛ miss ni diaal ni cä ben jɛ kä inbox. Thank you so much kɛ wä cia diɛɛr bä. But ŋän am okay, jɛn ma tɔɔdɛ ma ci rɔɔdɛ latdä. An ca fix. An ba bɛ raar gua̱a̱th ɛmɛ. Tëëkɛ ti ba lat kɛ kui̱ teth kä luaac, kä tëëkɛ ti ba ka̱m kɔn bä kɛ kui̱ jiɛk kä luaac. Kɛ ɣöö kärɛw di yɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jiɛk luaac kɛn tɛ̈th luaac kɛn ɛ jäl na kɛɛl, jäl kɛ kɔn. Kä ni̱n ɛ da̱ŋ ŋuan diaal ti, tëëkɛ ti ŋuan dee bɛ raar. But thilɛ gua̱a̱th mi ci ben kɛ ŋäk kɛ ɣöö cä thil ŋa̱t kä, cä ci telephone cɛ jiɛk. Ba tok kɛ rɛy dhɔaar rɛy lɔkä. Ɛn ni ɛn ko̱r ɛ caŋ ɛ dan ko̱r in di̱i̱t ɛ ci but thi̱n. Ka thi̱n malkɛ. Ka nyuur ɛ gua̱thni kɛn ɛ kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Duŋdɛ wä cä bi kulɛ jiɔni yiëë ŋu mi lɛl kɛ. Banɛ ŋuɔt kɛ mi banɛ liɛp ce̱tkɛ mi la kɔn diaal ɛ ti li̱p ni wän. Mi tɛm mi ci rɔɔdɛ lat. Banɛ bɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ wä ci nɛ mi rɔɔdɛ lat. Mal nanɛ tekɛ kɛ jaa thi̱n malkɛ. Mi larɛ jɛ wee ɣän bä ruac kɛ nyin jiäk kä luaac kɛnɛ nyin tɛth kä luaac. Larɛ jɛ Kiir community larɛ jɛ tɛth luaac ɛlɔ̱ŋ kɛ min cɛ lat. Jɛ Kiir biba. Community jɛ Kiir cɛ mi gɔaa cɛ lat ɛlɔ̱ŋ du pa loc. An dee bä raar kɛ jɛ duŋ mi cärɛ kɛ mi. Duŋ mi cärɛ kɛ mi ka̱n tekɛ riɛk telephone. Dee bä raar kɛ jɛ ni cɛ ŋädä na ci duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔ lat. Ca ko̱r mi gɔaa ca tɛrɛ kɛ. An jɛn ko̱r in dee ni celebrate. Yɛn i̱ diaal kɔn in thiec ɣöö ŋu mɛ ci Victor min ca lat ɛ ji̱ ɛ Gaa-jaak mɛ ci celebrate ɣöö ŋu. Ti yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. But ci aŋäc ni jɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ lɔ̱ŋ. Ci gaat kɔn ca lat mɛ gɔaa ca lat ɛ kɛn du pa loc. Ci kɛn ko̱r tɛɛr kɛ gua̱n tɛɛr. An a ko̱r mi gɔaa mi ci gɔaa lɔ̱ŋ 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 lɔ̱ŋ. A ko̱r mi ci gɔaa lɔ̱ŋ kä nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ Jaak Kiir. Gaat Gaa-jaak ca ko̱r mi gɔaa ca tɛr kɛn. Ko kɛn ci röm ni kɛn kɛ gua̱n tɛɛr kä ca pek kä mi la lat kɛ kä ram mi ci dhɔaal nööŋ ca lat kä jɛ. A kɛl mi dee rɔɔdä mɔcni kɛ bi̱i̱n ti la duɔth ni bul cɛ ŋɛ pan duŋdɛ wee ci ja̱a̱ŋ tueeth. Cua kɔn ŋa̱r i̱ nyin kä ŋa̱r. But a kac ca ŋa dee luäŋ a kɛn. Yeah, so thank you. Thank you, Nyaneng. Tɛ ti ŋuan ti jakä na kä lɛl gurä, but thilɛ riɛk. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ cä community Gaa-jaak, amäni general tin kɔn te kɛɛl kɛ ya i̱ ɣöö biba. Cɛ la tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ la nan cia lat. Ci kɛn ko̱r ɛmɔ ca tɛr ɛ kɛn. An ci kɛn mäc da̱ŋ rɛw ti di̱t ci kɛn kɛ waŋ kä ji̱ tɛ̈r. A jɛn mi ro̱ŋ kɛ wä dee celebrate because kɛn i̱ ti kɔn i̱ yak naath ɛ kɛn kä lat kɛ ti jiɛk kɛn. Mi ci kɛ la tɛɛk kɛ gua̱a̱th mi ca kɛ mɔm thi̱n. Gɔaa ni jɛn puc ɛ ɣöö jɛn banɛ lar hallelujah. An banɛ nɛy tin kɔn i̱ ca lat ɛmɛ ca lat den ɛ kɛ jiɔ thank you kɛ min cia lat. Kɛ ɣöö nɛy ti̱ti̱ kɛn i̱ di nöŋ ɛn ɛ yak ɛ kɛn. Duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ɛn tämɛ kɛ guiy nan ɛ guiy ɛn ɛ jɛ gua̱a̱th nan ɛ tekɛ thi̱n. Ca bi kui̱ kɛn ɛ ɣöö cikɛ röm kɛ wun kä ca bi kui̱ kɛn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca rɔ thia̱ŋ. Kä jɛn in go̱o̱r kɔn diaal ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö mi tɛkɛ mi ci la tuɔɔk. Kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ tɛ̈r banɛ yi̱k röm kɛ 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 gua̱a̱dɛ. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ lar ɛ jak community jak Kiir in di̱i̱t lar ɛ jɛ tɛ̈th lɔaac kɛ min cɛ la̱t. Ɛn ɣöö wiak kɛ wä nhiam. An kuɛɛrä tit. Kä bä yɛ com ɛ ɣöö tɛ̈r ɛ ko̱r pɛl ɛmɛ yiëk ɛ ko̱r in tɛ̈r kɛ rɛy lɔ̱kä. Tɛ̈r ɛ ko̱r pɛl ɛmɛ ciek ɛ ko̱r in tɛ̈r kɛ rɛy lɔ̱kä. Rɛy lɔ̱kä ko̱r nan ɛ tɛ̈r kɛ thi̱n. Ŋäc luɔtdɛ ram mi ŋäc lɔw. Ŋäc luɔtdɛ ram mi ŋäc lɔw. But ram mi kui̱ lɔw. La guiy jɛ cuɔw cɛ da̱kä la guiy jɛ ca lɔw ca kɛ defeat. But ka̱n kɛ defeat. Ka̱n kɛ defeat. Kä kän kɛ pëël kä mi lat kɛ kɛn. Kä jɛn ta̱a̱ köör mi cɔal i̱ ɣöö mi nyieny kɛ ram mi ci rɔɔdɛ rialikä kä te wi̱i̱ kä duɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱ri mi te yɛn thi̱n jɛn ci ɛ cäŋ ram mi jɛn ci ɛ joc jɛn ca joc ni yɛ. Do̱r mi cɔal kɛ Nuäär duŋ mi thil wä jɛn an a nyieeny kɛ nɛy ti kɔn ca riɛl kä South Sudan. Ciɛ cikɛ surrender ni wal mi ciɛ do̱r Nuääri. Kɛ yɛn ko̱r tɛɛr yɛn a tɛɛr yɛn a kɛ yiɛtkun. Kä nyiee yɛn kɛ ram mi ci rɔɔdɛ rialikä ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Jälɛ kɛ kuat ti kula kua wi̱i̱ kua muɔ̱ɔ̱ndun. Duŋ mi thil ɣöö nyienyɛ kɛ yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Nuääri. Ciɛ ko̱r nan kuat tɛr since 2013 up to now. Duŋ thil ɣöö rɔmɛ kɛ nɛy ti cɔal kɛ Nuääri. A do̱r mi dɔ̱diɛn ciɛ cikɛ surrender. Because ciɛ easy. Ɛ jɛn nɛn yɛn wanɛ mɔ rɛy dhɔaaran rɛy lɔkä. Ji̱ raan mi lätdi mi bi thuɔ̱k. Gɔaa ni ɣöö ji̱n bi ti̱i̱ri biɛ pal piny kä bi pɛl biɛ ŋa̱c. Kun nɛy diaal kɔn in dɔ̱ŋ ti kui̱ kɛ min wëë kä ti diaal kɔn in kɛ rɔ̱diɛn. La ka bä raar kɛ riet ti dee nɛy ti kɔ̱kiɛn dee kɛ moc kɛ nyuan. Kä la ka bä raar kɛ riet ti dee guic ɛ kɛn kɛ ɣöö wa Nuäär tɛkɛ mi cɛ ŋi̱i̱n rɔ. La wee ji̱n mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ tuɔ̱k kɛ läni ni ɛ gua̱c ciɛ la̱t kɛ jɛ mɔ kuëë thuk. Lakin mɛ te wanɛ mɔ mi ca dap gaat. Ɛ mi ca dap gaat kä ca piɛth gaat. Ciɛ mi dee thuɔ̱k kɛ cäŋ kɛl. Kɛ ɣöö cɛ ro̱ŋ bä yɛn do̱r ɛmɛ. Mi ŋäc yɛn ɛ gɔaa bä ɣöö min te wanɛ mɔ bia luäŋ kɛ läni. Cuarɛ pɛth kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee la tɛkɛ mi dee yɛn ɛ la thuk kɛ läni kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t. So ŋän bä yɛ jiɛ yɛn gaat Jakiir ɣöö gua̱a̱r nan cia nyuɔ̱ɔ̱r. Ciɛ tuŋ nan cia to̱l. Ci gua̱a̱r duŋ nɛ danɛ pa̱r kɛ yɛ kɛ jɛ gaan muɔɔrikun cɛ bä raar. Ci gua̱a̱r duŋ nɛ dan ɛ pa̱r kɛ yɛ kɛ jɛ gaan muɔɔrikun cɛ bä raar. An kuɛ a pɛl lat mi ciek kɛ mi lat kɛ lɔw. Mi nyienyɛ kɛ ram mi ci rɔɔdɛ rialikä kä tɛɛri ko̱r kɛ ram mi di̱i̱t mi ci rɔɔdɛ ko̱r nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ci rɔɔdɛ kä mi jɛ jɔc. Because thilɛ nɛy ti thilɛ do̱r ala do̱r. Mi dee thok duel kɛl. Thok duel kɛl kä ruaadɛ mi cɔal kɛ Nuäär mi dee nyieny kɛ do̱r. Kä dit wee jɛn ni bikɛ peth kɛ nɛy ti rɔ kɛ jɛn time ɛ kɛl ɛmɔ no. Latdɛ mi ciek kɛ mi lat kɛ nɛy ti kɔn la gɛy kɛ rɔ̱diɛn. Ko̱mi cɛ la tɛɛk kɛ gua̱a̱m mi ca wä pen kä kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ la töl kɛ tuŋ mi di̱i̱t. Ɛ jɛn kuɛl anɛn täämɛ ɣöö jɛn go̱rkɛ kɛ damini gua̱n ti go̱r kɔŋ ŋäc kɛ jɛ kɛn ɣöö min ca lath ɛn gua̱a̱m mɔ. Ba nyop kä ba bul ɛ lar kɛ kɛn. Kɛn ɛ dee lar ɛ wä ti ti mɛ da̱a̱k kɛ thukiɛn. A wa tɛɛk kɛ mi cɔal kɛ ba nyop kɛnɛ ba bul. Mun ni ɣɔn tämɛ nɛy tin kɔn te wanɛ mɔ ca ŋäc kɛn kä ca confirm rɛy bɔwdiɛn. A ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ci bi luc ni kɛn jɔw kä kɛ. But bi thuɔ̱k ni kɛn gua̱a̱r nan jɛ ɛ kɛn ca ji̱ kɛ ca kɛ thuk. Kä pɛl kä nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. An mi tɛɛkɛ mi lat kɛ raan cu bäk raar kɛ ɣöö ji̱n tɛɛkɛ ram mi ci ji̱ tuɔ̱ɔ̱m kɛ duɔ̱ɔ̱r bi kulɛ bi rɔ bi nyuɔ̱th. Läni duuni bitdä. Yɛn ka jaak latdɛ mi ciek kɛ mi nan lat kɛ lɔ. Ɣöö mi cia ka nɛnɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi to̱l kɛ kɛ. Kɛ nɛy ti kɔn i̱ cia rɔ̱dun peth kɛ kɛ. Kä dɔ̱ŋ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mi dee yɛn mi di̱i̱t mi ciek kɛ mëë cia lat panä jɛ dee yɛn luäŋ kɛ läni. La latdɛ jɛ ɣöö jɛn. Ɛn duɔ̱ɔ̱p la tɛɛkɛ rɛy duɔ̱ɔ̱p in puɔth puɔth ɛn la jɛl kɛ naath kä la tɛɛkɛ yam. Okay. La go̱rɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi ca duɔ̱ɔ̱p in puɔth puɔth ca mɛ gua̱n tɛɛr. Kä nɛ yam. Mɛ wä yɛn yam wä ka̱n bi mɔmɛ nan ɛn te nhiam. Bi min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ bia luäŋ kɛ läni. Ɛ com dee nɔmɔ kamɛ yɛ. Kä jɛn ɛ lat kɛ ciɛ na rɛy lɔkä. An bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱ tɛth kä lɔc kɛ jɛn bi lɔc na bɛ tɛth. Ɛ ci lɔcdä cɛ jiɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ min ca lat ɛ gaat Bulbɛk. Gaat Bulbɛk jiɛ ci lɔcdä jiɛ kɛ min ca lat. Ŋäc nyandɛ wä pal ma la yɛn anɛn la ruacɛ kä social media. Mi ci do̱r nuɔ̱ɔ̱ri cɛ nyuur ala ɣöö cɛ cop rɛy malä mi tekɛ thi̱n ala ɣöö kɛn cikɛ li̱w. A jɛn ta̱a̱ lɔcdä. Mi ciaŋ anɛn cä pua̱a̱r kä cä ba raar la ba raar kɛ ɣöö li̱w do̱r. Ciɛŋ a ram kɛl mi la ku lia̱a̱ celebrate. Ala laarä jɛ ɣöö mi ci naath kään thilɛ ɣɔw ko̱r. I̱ bä pi̱el buɔɔt i̱ thilɛ ma latdä nöö la jiäkä jɛ la ɣöö cä ku breathe. Kɛ ɣöö min te wanɛ mɔ a lia̱a̱ mi ci ji̱kɛ cikɛ luny jɔw. Kään do̱r nan a thuk kɛ jɛn do̱r nan a ta̱a̱ thi̱n. Mi laarä jiäk lɔaac kɛ jɛ ŋän ci lɔcdä jiäk kɛ gaat kɔn te dɔɔr, jiäk lɔcdä kɛ gaat kɔn te rɛy tiɛk kɛn te ji̱ kumɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛ la nɛy a lät yɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔmɔ kɔn nɛy diaal ɛ ti ciɛ ɣöö kui̱ny nɛy ca̱p mi cɔal i̱ ɣöö dee raan wä rɛy kä diri mi̱th. Lakin ɣöö tin diaal kɔn cam kɔn cieŋ banɛ kɛ cam ɛ tämɛ bi riɛmdiɛn ɔ puɔ̱ny nan banɛ dhil yɛ mi ŋɔk kɔn. Kɛ ji̱ ram mi ci rɔɔdu ci rɔ lath kä wä bi nɛ kup bi kɛ cam ɛ tämɛ kɛ gua̱a̱th mi a benä bi li̱w. Mi wä nɛ ku muk kɛ wä thuɔ̱k. Kä thilɛ mi com alɔ̱ŋ alɔ̱ŋ ciek kɛ duundɛ ɣöör. Dhɔrandan min te kɔn thi̱n ɛ tämɛ dho̱ri kɔn diaal kɔn kuatdä. Cäŋ thilɛ kɔn salaries ti käp kɔn kɛ rɛy wec kä South Sudan. A ca kɔn ku jak kɔ banɛ nyuur free. Riäŋ a kɔn dhɔr na. Kɛ ɣöö tɛkɛ kuat ti thi̱n. Ti dee ni la̱t kɔn ji̱kɛ. Kä dee gaat kɔn dee duel gɔ̱rä dee kä jiäkɛn. Kä dee kɔn mi̱th thi̱n. Amin ku kɔn lɛ nä today li̱w kɔn kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kualɛ lo̱k ɣöö tɔ̱rɔ dee kɔn kɛ jiäk kä dee kɔn rɔ lät kä. Thilɛ mi go̱r kɔn kä kumɛ Jinub Sudan thi̱n ni mëëdan ɛ ca bɛɛr ca cuŋ. Nuɔ̱ɔ̱r lät rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Min la jiäk kä lɔcdɛ lɔ̱ŋ ɣöö ci wä nuɔ̱ɔ̱r cɛ yɛ ŋic mɛn a lät rɔɔdɛ. Ji̱n nɛy ti kɔn te rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ. Ni mëëdan ɛ rum ko̱r ca ŋa yua telephone. Ca ŋa jiɔn tämɛ ci naath cikɛ jiɛɛn ci gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat. Gaat Bul Bek Jiöök tin kɔn in ca ti ca tet kiɛn moc kɛ dɛy mäcni kɛnɛ mäc. Cikɛ ka̱c raar wä kɛ piny wa gaat manä kiɛn wa kä go̱o̱r. Ji̱n dir wä raar dir wä ruac kä media. Kä kɛn ma wäkɛ ma cikɛ wäkɛ ŋa̱t cikɛ wäkɛ ko̱r wäkɛ kɛ meeting. Cɛ wee kä mi wäkɛ kɛ meeting kuɛ la ŋun ba wä lat thi̱n. Kɛ gua̱a̱m mi duŋ tiit kɛ kɔɔt di gɛn di jɛ naŋ diɔ̱k cuaŋ nyɔ yɔ telephone wä ci nɛy rɛ kɔn wä ca na ca kɛ yɔl ma ci lɔcdɛ jiääk. Kɛ wä ciɛ dee cap yɛn kɛ wä ji̱n puɔ̱nydu ca ji̱ moc kɛ yio̱w. Wä näk dämuɔɔr. Kɛn gaat kɔn te dɔɔr ca dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ ca jɛn puɔ̱nydɛ ci wä ca yɛ ŋäc kɛn yɛ dhɔriɛn. Ɛŋu mi bia ji̱ thi̱n mi wiarɛ wä thuuc yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kärɔɔdun. Kuɛ gat jäŋä kuɛ la ba̱ny piny kuɛ tëkdɛ kuɛ jɛ lɛ serve kɛ yɛ. Ciɛ ko̱r mi gɔaa mëë nɛn yɛn cä bäk raar kɛ jɛ cäŋ gɔaa telephone cä dee bä raar. Kɛ ɣöö min cia la̱t ciɛ mi gɔaa. Kä bɛl ni ji̱ ji̱n kuäär ala kuäär dee imɛ bo̱r. Mëë ca kulɛ kuany ɛ gaat Bul Bek kä ŋa̱th kɛ kɛn. Kä cur wä jiɛɛn wi̱i̱ gaat tëë kɔn tëë ci kulɛ te dɔɔr gua̱a̱n tekɛ thi̱n wi̱i̱ kɛ go̱rɛ bikɛ wä yan mac. Ɛŋu mi ca ri ji̱n wun wärä nɔmɔ. Min cur ku car ɛ leŋu. Mi cia ku rial kä ɣöö bia mi̱th kɛ tëk mi la tëk cia muɔɔrikun. A bia riɛmdiɛn bia ku cam ɛŋu pen yɛ ɣöö bia nyinkun cam bi dämɔ. Mi ca yɛ kua̱r mɔc kɛ kɛ yio̱w ɛ ɣöö wiaa kɛ wiaa naŋ a cia muɔɔrikun. Yɛn cia jɛ lɛ car ɛ ɣöö ti diaal ɛ ti bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱ kɛ ɣöö bikɛ thuɔ̱ɔ̱n. Wur jäŋ cɛ plan kä cɛ lar a gɔaa ɣöö kɔn banɛ kä kɔn cuc kä rɔ̱diɛn. Banɛ kä kɔn cuc kä rɔ̱diɛn kä döör diaal a ti tin kɔn cɔal kɛ döör Jinub Sudan. Tin cɛ min cɔn ɣöö jɛn bɛ kä destroy. Ti tin ji̱ Nuäär. Kä Shilluk community. Cɛ lar banɛ kä kɔn destroy kä rɔ̱diɛn. Mi kuanɛ ci wä ŋa̱c ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ kut tekɛ tɛɛrä kärɔ̱. Banɛ ku thi̱n, banɛ kɛ ku tim. Ɛ täämɛ riet rɔ la cɛ rɛ mi la liŋ ɛ kɔn mä nän ciɛ liŋ in wun Nuäär. Yɛn gaat Bul Bek Jiöök. Ko̱rɛ cia tɛr pan dhɔr mi cɔal kɛ Nasir ciɛ Wulaŋ. Dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ. Ciɛ ko̱r mi gɔaa. Ɛ ko̱r buari. An ci lɔcdɛ kulɛ tɛɛth kɛ kɛn gaat tëë kɔn dee ca kulɛ ma. Kɛ ɣöö kɛn wä ca dee jɛ bi kɛn gaat manikiɛn na. Mëë cia kɛ yɔ̱a̱n mac dee duŋ mi kɛ gaat dee thil lɔcdiɛn Nuäär dee yɛ timɛ kɛn. Duŋ mi kɛ gaat dee thil lɔcdiɛn Nuäär dee yɛ timɛ kɛn. But cu lɔcdiɛn cu kɛn ciaŋ ɛnɛn kulɛ tekɛ kɛ mi nhɔakä kä gaat ɛ kɔn ja̱l kɛ dɔrä kɛn. La kɛn a ŋäc wa kɛn jiöök diaal ɛ kɔn tin ca naŋ ɛ mi̱eth. Ŋot ɛ still cäŋ wä kɛ wä jiɛɛr rɛyda. Bi wur jäŋ ɛ nɛy dhiel i̱ do̱l. Ŋäc kɛn ɛ wur jäŋ ɛ cɛ pɛl pɛl ɛ Nuäär kä jɛ. Kɛn ɛ i̱ diaal ɛ kɔn ca kɔn ca lo̱k kɛ ŋäc kɛn ɛ wur jäŋ ɛ cɛ pɛl pɛl ɛ Nuäär kä jɛ. But ci nɛy tin kɔn ti ci kuän kä bath. Ca wut jäŋä ca jakä pɛlɛ today kɛ ɣöö jɛn. Ca lät kɛ diaal tin kɔn tin go̱rɛ ɣöö bɛ la̱t do̱r. Ca kɛ jakä ɣöö cikɛ pɛn guäthdiɛn. Aŋä ni yɛn gaat tin kɔn ŋäc lɔcdun ŋɔa. Cuarɛ ko̱r ɛmɔ cuarɛ jɛ loc thi̱n, please. Cuarɛ ko̱r ɛmɔ cuarɛ jɛ loc thi̱n. Kɛ ɣöö ci gat jäŋ rɔɔdɛ dee kula wä luɛl kä yɛ. Dhɔr nani cɔal i̱ Wulaŋ thilɛ mi a rɛydɛ te ni juac thi̱n. Mi dhɔr mi la dhɔr yɛn. Cikɛ dee kɔn ben thi̱n cäŋɛ dan kä ba destroy. Kä gaat tin diaal tin kɔn tin ti tekɛ gua̱nikiɛn kɔn ca kulɛ pɛlɛ kɛn tämɛ kua la wa jiök wiak kɛ wiak na̱a̱nɛ kun. Ŋot dee run bikɛ ran bɛ lɔ ji̱n riɛk kɛ ji̱. Yɛn gaat ti kɔn cia lɔc ka̱n ɛ kɛn kä cia dɔɔr cia mɛ kɛ kui̱ döör nuɔ̱ɔ̱ri. Wuni kap rɔ̱dun jɔw. Thilɛ ram mi la liak kɛ koc cɛ do̱r ɛ thuk. La liak kɛ raan koc cɛ do̱r ɛ gam. Thilɛ ram mi dee mi liak a ba liak a ba ku ka̱m liak. I̱ cɛ mi gɔaa la̱t. Kɛ ɣöö cɛ gar man i̱ cɛ nä. Gɔaa ni ram mi ciek kɛ gaat buli ti kɔn i̱ ci bɛ rɛy lɔɔkä. Gɔaa ni näk gat ram mi ciek kɛ gat buli mi naan gaat buli ti kɔn i̱ ci bɛ rɛy lɔɔkä kɛn nɛy ti kɔn i̱ gɔaa näk diɛn. Dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ. Ca thuk kɛɛl kɛ nɛy tëë kɔn tëë nakä ɛ ji̱ mɛ gua̱k ɛ tɛr kɛ ko̱r na thɛr thi̱n. Mi tëë kɛ nɛy ti ca ben nyɔk kɛ mi pɛlä kɛ walɛ kɛ kuän. Yɛn nɛy ti kɔn ɛ te dɔɔr kanɛ kɔc lɔc ɛ nyɔk. Kanɛ kɔc lɔc ɛ nyɔk kä la̱th ɛ mäckun piny. Cuarɛ ko̱r ɛmɔ nyɔk kɛ mi bia loc ciɛ mari. Cuarɛ ko̱r ɛmɔ cuarɛ yɛ nyɔk kɛ mi bia loc. Ciɛ ko̱r mi gɔaa, ciɛ ko̱r mi dee celebrate. Mɛn yɛn a cä dee ma ba raar a ba ku lar hi̱n ci na no. Dee tɔk dɔl kä gaat nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ kä nak kärɔ kärɔ. Cä tɔk dee dɔl kä jɛ. Ko̱ŋ a i̱ jɛ jɛn a jɛn mi di̱t ni jɛn a nɔmɔ jɛn dɔ̱r in di̱t ni jɛn. Nɛy ti kɔn te kä Jubɛ cikɛ kään cikɛ nɛ kɔn. An cä rietkiɛn bi nyɔk kɛ mi luɔyɛ kɛ. Tin kɔn ɛ lat kɛ kä nɛ kɔn ɛn tämɛ duŋ mi kɛ nɛ kɔn. Dee kɛ riet ɛ kɛn kɔ kɛn tekɛ kɛɛl kɛ kum. Only man Julia duany kärɔa. Ɛ jɛn ciek kɛl mi cä ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ cɛ rɔ mat wur mi cal kɛ James Koruɛ. Kä nɛy ti te kä Jubɛ kɛ liɛl. Koran mi ti kɛl kɛ jɛ kɛ lɛ di mi jiääk kɛ lɛ di jɛ kɛ do̱ru. La thiec jɛ. Cuarɛ loc ko̱o̱r. Yɛn gaat bul bɛ kärɔ cuarɛ loc ko̱o̱r. Thilɛ benefit mi lat yɛn. Thilɛ bi kɔn benefit thi̱n. Ba ku dɔl kɔn muɔ. Nɛy ti kɔn ci wä rɛy ti ca rɔ mat kumɛ mi te rɛy kɛɛl kɛ commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Wulaŋ. Kä nɛy ti ci li̱w cuŋä. Kɛ kɛn ca mɛn mi̱eth. Yɛn gaat kɔn ŋuɔ do̱r te dädun. Baba dɔɔr gua̱a̱n te yɛn thi̱n. A gat jäŋä bä raar mi go̱o̱rä jɛ ɣöö bɛ ko̱r bɛ tɛɛr. A gat jäŋä bä raar puɔ̱ny gat dä jäŋä a bä raar. Ciek kɛ mɛ kua kɛ wä jakä jiök kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ wiaa kɛ wiaa jiɔɔnɛ kɛ kun i̱ kɛ ci bä. Mi wa wä lo̱k kɛn i̱ ya̱dɛ kä mac. Ala wee ci wur jäŋ rɔɔdɛ kulɛ bɛ ji̱ derɛ pɛl bɛ go̱r kɛ yɛ. Ja̱ŋ mëëdan ɛ ka̱ŋ wä jɛ kɔm ɛ nɛy ti nhiam. Ɛ duŋ kä wä ɣäŋ. Lo̱k kɛ wä bɛ jiɛn rɛy wec kä Jinub Sudan bɛ rɔ wä kɔn nɛy tëë kɔn ɛ lar kɔn ɛ banɛ däk piny kɛ kɛ. Min ci kulɛ ben a riɛk today. Kä tiɛɛdɛ mi lɛ den ɣäŋ. Ala ji̱n mi nyieny käram mi ɣäŋ. La lɛ ti jiɛn. Cia nɛn tämɛ rɛy döör diaal kɔn ti tɛr, especially döör nuääri. Tɛkɛ kumɛ mi dee män näk kä lumɛ kɛ. Kua kä rep män ni gaat ti tiɛni. Näk kɛ bä kä jɔlɛ kɛ mi yɛn kä kɛ nɛy ti innocent people ti thim ŋa̱c kɛ kɛn. Kä jɛn ni ɣɛ kumɛ dɛ i̱ kɛ nɛɛkɛ. Bä loni ɣöö jɛn ɛ kumɛ ɣa̱ŋni. Mi ci ɣa̱ŋ diaal rɔ ruɔl gua̱a̱k kɛl ɛmɛni ɣa̱ŋ dhɔaaran. Kɛn a dhɔr jakä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ pɛn te dee ɣa̱ŋni. Yɛn i̱ ti kɔn i̱ ci ti cia do̱r cia mɛ. Te i̱ gölä. Mi cia kä nɛn cikɛ ben ala kɛn. Tɔ̱ baba kä cuarɛ dɔw, cuarɛ dɔw nyɔk kɛ yɔ̱r kɛ. Cuarɛ dɔw nyɔk kɛ yɔ̱r kɛ. Yɛn gaat bul bɛɛk tɔ kɔn i̱ te dɔɔr. Cuarɛ dɔw nyɔk kɛ yɔ̱r kɛ. Kä nɛy ti kɔn, please. Kɛ ɣöö kuäär, ram mi kuäär, ram mi tiam jiääk, ram mi kuäär, ram mi ci baŋ yut. Thilɛ kuäär mi la lathɛ. Ma nɛn yɛ raan ram mi nɛn la kuth rɛndä. Kä bi ŋa loc kɔɔr kä mi jiääk mi bɛ päl. Ram mi dual kɛ buɔth. Tɔ diaal a tɔ̱ kɛ ti kɔn i̱ ci dual kɛ buɔth. Kä ca pɛl mi cɔal i̱ pɛl cien i̱ bɛ jɛ kɛ jɔak ɣöö la raan ɛ ɣöö ti kɛ naath ɣöö ca i̱ dap kɛɛl kɛ naath i̱ tiel kä ji̱. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ɛ kɛn ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca liŋ ɛ kɛn ɛ tämɛ riɛm naath ɛ jɛ la tiel kä jɛ mɛ. But kɛ kuay ti bi li̱w ɛ jiäk. Kɛn kɛ kuay ti bi li̱w ɛ jiäk mi luni ɣöö gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. A ji̱ ca tiam ɛ tekdiɛn an ɛ tekɛ kɛ. La tim do̱r ɛ ɣöö di̱n ɛ jɛ. Kɛ ɣöö do̱rɛ jɛn ɛ danɛ ca ji̱ ca thi̱n. Mundu jɛn ɛ ca ji̱ ca thi̱n. Kä jɛn ɛ bi ba̱ny piny. Mi bi ba̱ny piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn ɛ di luɔ̱th. Kɔn diaal kɔn i̱ di diaal ɛ ji̱l te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ cäŋ ka̱n ji̱ nääc ja̱ŋ ɛ walɛ. Ŋuɔ̱t is still believe. But mun duɔthɛ, duɔthɛ. Ba lɔ cieŋ a kar kut ti kɔ̱kiɛn kɔn tin bee. Ɛŋäni yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱ri. Mi tɛk a tha̱a̱ŋ wuni nuɔ̱ɔ̱ri ca wur jäŋä ca moc kɛ pɛl a kɛn today. Ala wä cɛ nuɔ̱ɔ̱ri leny kɛ pɛl. Cuarɛ jɛ prove ɛ wee jɛn derɛ la jɛn gua̱a̱dɛ. Please. Luɔ̱nyɛ piny. An kamɛ ɣa̱a̱ŋ tin gɔn a go̱r kɛ kɛn. Nɔmɔ ruac mi lar yɛn gaat bul bɛk ɣöö ko̱r in cia tɛr ko̱r buari. Kä cikɛ nɛy diaal. A kɛn ti kɔn in te rɛy. Yɛn gaat ti kɔn in te rɛy tin guic yɛn a kä Wulaŋ in täämɛ. Cia la ɣa̱ŋ. Kɛ wee yɛn ca yɛ moc kɛ mun, kɛ mun ni ti mɔth mɔth. Kä wiaa na gaat muɔɔr kun kä cia lath lät. An ci lɔcdä tɛth kɛ gaat kɔn te dɔɔr. Kɔ kɛn kän kɛn kɛ na. Ca moc ni kä kɛ buɔ̱ɔ̱t kä kɛn cikɛ luɔc jɔk. A buar mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ka bɛ mɔc kun ka bɛ kɛ cuɔ̱ŋ yɛn gaat kɔn te dɔɔr. Ɛ ja̱ŋdiɛn jakɛ kɛn ma ba ja̱ŋ ma ba ja̱ŋ a bia rum kä jɛ. Jɛ nan dee kam yɛ. Ci riɛk mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ rɛy dhɔaar mi cɔal ka Ayod. Ti to biɛl wi̱i̱ ciɛ ku biɛl ŋa. Ti to biɛl wi̱i̱ kɛn a commissioner dhɔaar mi cɔal ka Ayod County. A la diɛn ca fulfill kɛn. An a jɛn ta̱a̱ nan lat kɛ kɛn nɔmɔ. Gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n a kɛn a lat kɛ rɛy lɔɔkä. Kä kɛn kɔn a lat kɛ kɛn. Kä Ayod County. Nɛy ti kɔn a cia nɛn ca nä kä män. Pɛl kä kɛ kɛn kɛ kuän. Biakɛ. Ba yɛ bä moc kɛ kuän. Biɛl wi̱i̱. Läni latdu. Rɛy dhɔaar mi cɔal ka Ayod. Ciɛ kä mi lät gar guur ni ma kal kuɔl. Lät latdä rɛy lɔɔkä. God time is the best. Time Kuɔth gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Latdɛ nyin kun lät yɛn kɛ thil ram bi baath. Nɛy diaal kɔn i̱ ciaŋ nä bia kɛ face. Consequences bɛ pɛn wi̱i̱dun. An bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱dun kɛ ɣöö bia röt yɛn gaat da̱ŋ rɛw. Yɛn gaat buli da̱ŋ rɛw tin kɔn i̱ ca la do̱r nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ. Näk na näk yɛn a gaat ti kɔn kɛnɛ män kɔn. Bia consequences diɛn bia face. Ɛn a duɔl a tɛk a gua̱a̱dɛ. Families diaal kɔn cia gaat kɔn kɛ män kɔn. Cia kä lɔs a kɛn. Te nɛy kɛɛl kɛ yɛ. Te nɛy kɛɛl kɛ yɛ an buɔ̱mɛ tet. Ram mi nak kɛ ja̱ŋ cɛ rɛ ram mi ya na jiök. Kɛn tekɛ gaat kä tekɛ män. An ji̱ ram mi ca raandu ca na walɛ mɔ. Cu jɛ guic ɛ ɣöö raandu mi naan a ci tɔ̱ɔ̱c piny kɛn tɔ̱ɔ̱c naan. Bɛ kään ci gua̱a̱th bä kɛ kui̱dɛ. Raan ca Kuoth. Kä ram mi ci Kuoth ɛ ca jɛn. Amäni tëkdɛ. Tɛ tetdä Kuoth. Mäni ɣöö bɛ jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la lar ɛ Kuoth. Mi ciɛ lät kä mi ciek kɛ mi cɛ lät kä kɛ. Te Kuoth tëëk kɛ cut. An cɛ bi nan. Cɛ bi nan. Biɛl wi̱i̱ yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ ma kal kuɔl. Yɛn gaat bulletin kɔn i̱ ca lia̱a̱n wä la ti dee dun. Kä Jɔŋlɛy. Cä riet ca bi nyɔk. Lakin ŋa̱c jɛn ji̱ dho̱r tɔ kɔn näk yɛn ɛ kɛn kän yɛn kɛn a puɔt. Kä cɛ duth inɛnɛ mɛ. Cikɛ nuäärä tëë wal. Tëë la pal kɛ ŋɔaani ruëë kɛn. Ma wä wuni jɛ wä pa̱r ruëë ci manɛ wä pa̱r ruëë. Kä ma wä yɛn wuni wä thuuk. Ŋot ɛ yɛt tɛk kɛ do̱r diɛn mi kän yɛn ɛ thur. Mi ŋuan ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ŋot ɛ tɛk kɛ do̱r diɛn mi kän yɛn ɛ thur. Mi ŋuan ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cia wuni cia kɛnɛ tɛk kɛ do̱r diɛn mi kän yɛn ɛ thur. Jiɔ jɛ Ayod County. Bä mɛ tet. An cuarɛ jɛ nyɔk ɛn ɣöö jɛn bia wä rɛɛw. Imagine cɛ män cɛ kä käp kä cɛ kä yɛn. An buɔc wurä mi cɔal kɛ ja̱ŋ. Buɔc jiöök mi cɔal kɛ ja̱ŋ. Cuɛ män ti män mani daba. Cuɛ kä käp kä cuɛ kä yɛn cuɛ kulɛ bar. Hey. A bä rɔɔdɛ kua jiɛc yɛ cɛ naath cɛ kɛ puɔt puɔt ni naan nɛy. Thil ram mi ci puɔt. Ji̱n ja̱ŋ thil ram mi ci ni puɔt. Kɛ ɣöö ti kɔn lät di lät kä buɔc. Ti̱ti̱ kɛn kɔn a bɛ ŋäraar. Bi la ɣöö ɣän. Cä tekɛ riɛk telephone. Ci nɛy diaal a kɔn lät kɔn contribution nan kɛ fundraising nan guɛl ɛŋa. General report kɛ kui̱ lat ɛnɔnɔ banɛ lat, lat kɔnɛ. Banɛ jɛ la lanɛ kɛ every Wednesday. Kɛ cäŋ kä diɔk kɛ cäŋ report ɛ. Ci nɛy ti kɔn ci nyin kɔn cikɛ cop. Bia rɔ̱dun jɛn kɛ on Wednesday. Ci ruac mi dɔ̱diɛn ca bä raar bä kä muɔ̱m ilan kɛ kui̱ kä lat ɛnan lät kɔnɛ. Ca wee kɛ kui̱ security. Mi ji̱ ram mi ci tekɛ duundɛ mi ci ŋun ba cɔl i̱ ciötdu mi nhiam kärɔa. Cua cuɛ yio̱w ɣöö ca nyin ku ca kä receive ɛ maktab. Kɛ kɔn lät kɔn gua̱n tin anan. Ca ciötdu kɛn ciöt guut dɔ̱ɔ̱ŋ. Ca kɛ bi lat mi tiek kɛ ciöt duël kuɔth ba lat ni ciöt duël kuɔth du. Bi rɔ la wi̱i̱ liɛŋ kɛ yio̱o̱k. Bi rɔ liɛŋ kɛ yio̱o̱k. So ci ruac mɔ cɛ ben kä maktab dan kä ba lar yɛ. Ɣöö kɛ Wednesday bi ɣöö jɛ lat a bä lat ɛn ɛmɔ kä jɛn ca lar wä bä lat. A Kuoth ma lat tɛ kɛɛl kɛ yɛ thilɛ mɛ ci ni jiäk yɛt. Nɛ kɔn ŋot kɛ kɛ mä bum kɛ gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n. An ci lɔcdä tɛth kɛ Jakir community. Kɛ ɣöö ti cɛ yar gua̱a̱th ɛmɔ. Ca dee mɛ wanɛ kɛn ɣöö dee kɛ lat Gaa-jaak. Ca dee mɛ wanɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ ri Gaa-jaak ca kɛ kɔɔk kɛn. But Gaa-jaak, Gaa-jaak ka̱n kɛ kɔɔk kɛn. Ɛ kä luaac rɔɔdɛ ciek kɛ luaac rɛy ya naŋ rɛy Lɔɔkä. Kä ya naŋ rɛy Pangak kä ca naŋ rɛy Bentiu. Ca naŋ rɛy dho̱ri kɔn diaal. Ci nɛy ti la nuɔ̱ɔ̱ri ti nuɔ̱ɔ̱ri ti Gaa-jaak. Ama gɔaa latdä kɛn ɛlɔ. Ca gaat nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn ya näk kä Ayod ca nɛy ti ŋuan kɛn ya col kɛn. Ko̱rɛ ca tɛrɛ kɛn. Dup Paloi, gaat ti kɔn Dup Paloi. Ko̱rɛ ca tɛrɛ kɛn. Ko̱r mi gɔaa. An ce̱tkɛ min ca lar yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱m. Ba nyɔk kɛ mi luɔyɛ jɛ. Ɣöö yɛn tɛrɛ ko̱r pɛlɛ yɛ kɛ mi lat kɛ rɛy Lɔɔkä. Mi lat kɛ rɛy Lɔɔkä gɔaa ɛlɔ. Kɛ ɣöö kɛnɛ kɛn ca na juɔyɛ kɛn bikɛ cu jal. Lakɛ cua jäl piri ca na juɔyɛ kɛn. Bikɛ bä raar kɛ nyin kiɛn gɔw diaal kɔn go̱o̱r kɔn kɛ. La cua bä bä duɔth ni bä mi di̱n yɛn ɔ kɔn. Kanɛ jɛ nɔmɔ. Cuarɛ jɛ lɛl wup kɛ kɔn nyieny ni kɔn kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Thok duel kɛl kärɔa tɛɛr a ko̱r kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. So ti̱ti̱ kɛn kɔn a bä nöö raar bä ruɔdɛ ku ga̱a̱r raar. Yɛn gaat Bul Bɛk Jiök. Luɔyɛ nyuur. Luɔyɛ nyuur. Yɛn gaat diaal kɔn a te dɔɔr. Ala gua̱n wei. Yɛn gaat kɔn a te dɔɔr kɛ yɛn gua̱n wei. Cuarɛ ɣa̱ŋ jakä ba mun inan. Ba turn jɛn, ba turn down ala wee jɛn. Ba la mun ɣa̱ŋni. Luɔyɛ nyuur. Mi wee tɛɛ duɔ̱m wä yɛn jɛ nɛɛni mi diɛn kual a gaŋ a kɛn. Yɛ yɛ lɛt kä mi kui̱. But kam nan känɛ ni tuɔɔk. Ɛ yɛ ca nyɔk ɣöö kɛn ɣa̱ŋ ti kɔn. Kɛ ɣöö kɛy lɔaacdun. Ciɛ bi la ni mi ciek kɛ mɛ ciɛ lat pan. Bia la̱t ni mi bi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kä bi ja̱ŋ bɛ to̱k cu dɔl. A gat nuäärä ku li̱w kɛ duɔ̱ɔ̱p dädiɛn. A ci lɛ li̱w ɛn tämɛ kɛ ɣöö ŋäc kɔnɛ. A näk jiɛ ŋäci. Ti kɛn kɔn nɔŋ raar mal kɔn. Gua̱thni diaal kɔn dee kɔn thi̱n bä rɔɔdɛ kuɔ ga̱r raar kuɔ malä tɛk kɛɛl kɛ yɛ. Ci yɛ ner kɛɛli ɛn ram mi ci ŋä ner kɛ message yɔ mi wä kän ci yɛ luɔ̱ŋ kɛ luɔ̱c message ni ku la wä kɛ jɛ ŋuan kɛn. Nɔ yɛ diaal pa̱a̱r kä wanɛ kɛ wä nhiam. Mi ŋot ila wä kɛn yɛ tɛɛndu kɛn yɛ ŋun, please. Ŋun tɛɛndu. Ŋun tɛɛndu. Tɛɛkɛ mi di̱i̱t mi go̱o̱rä ni yio̱w ɛlɔ̱ŋ. Ce̱tkɛ mɛ ca lat ɛ ca ŋɛ dan ɣɔɔ. Te kɔn kɛ serious contribution.